Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, Pociul semangat banget sih hari ini. Iya dong, karena Pociul di sini mau berbagi cerita tentang sedikit pengalaman Pociul yang nyari gawean kagak dapet-dapet. Jadi, oke, sebelumnya kita berlanjut dengan videonya. Jangan lupa seperti biasa di like, comment, and subscribe. Di share juga tuh sama saudara-saudara kita ya, biar kita jadi saudara. Kan kalau misalkan jadi saudara kemana-mana enak tuh. Mau kemana itu? Ya situ, yang saudara kita gitu. Banyak yang bantu, banyak yang nolongin. Kalau yang namanya saudara mah. Iya, buat teman-teman semuanya, ngingetin lagi nih, kalau misalkan ada kekurangan, ada kelebihannya videonya Pociul, komen aja, komen ya, di komen, jangan pada diem aja. Ini mah nonton video udah tahu Pociul salah kagak komen, udah tahu Pociul ada yang kurang kagak di komen. Pokoknya Pociul butuh nih semangat, support sama support system sama kritik sama saran buat buat saudara dari saudara dari Pociul, bakal Pociul butuh banget ya. Namanya kita hidup kadang kon ada salah ya, namanya manusia gitu. Iya, jadi balik lagi ke ceritanya Pociul tuh kan nyari gawean susah banget, sampai ke sono kemari udah buset, udah kayak alap-alap nyampe. Nyari gawean susah banget ya. Bener apa kata yang udah tertulis ya, katanya kita sekuat apapun mengejar sesuatu, kalau emang bukan takdir bakal kita, kagak bakal kita dapetin. Itu ternyata bener banget. Kenapa Pociul bilang bener? Karena ngalamin dewek itu, ngerasain dewek ya, gawean nyari ke sono kemari, kita kejar baik yang namanya anu ya, usaha, kagak dapet dapet. Giliran kita lagi diem ya, kayak udah kita capek banget, udah dah ngasur lu sentaran gitu lah. Kalau dibilang seneng mah seneng banget gitu ya, ada gawean yang kita kagak cari nyamperin kita, apalagi sesuai sama yang kita mau. Emang rencana Allah itu kagak pernah gagal ya bakal hambanya. Ini kita apa namanya, sharing-sharing aja ya di kosan Pociul, kongko sambil santai be ya. Orang kopinya ini mana kopinya? Ngari bentet orang kopi. Tar tar tar, kita ngopi sembari ngopi sama goreng pisang sama singkong. Dah, berlanjut lagi ke ceritanya itu, ceritanya udah tuh datang, emangnya jauh, uman sesuai sama ini kriteria apa apa kriteria Pociul gitu ya, sesuai banget. Kata kita, ya Allah, bener-bener Allah mah adil banget tuh ya. Apa yang kita mau, kalau kita kejar belum waktunya kagak bakal kita dapetin. Mau kita sampai mati-matian kayak ngejar, tapi yang kita kagak kejar gitu, kita udah impi-impi, wayahnya sampai mah kagak kemana tuh rezeki. Nah, makanya nih Pociul mau ngucapin terima kasih banyak bakal orang-orang baik nih yang udah ngebantu Pociul. Terus juga nih bakal semuanya yang udah bantu support dukungan nah kamu Pociul. Pokoknya bakal bakal semuanya saudaranya Pociul jangan pada nyerah nih, apalagi yang bocah-bocah baru pada lulus nih. Terus apa namanya, yang udah lama lulus juga yang masih nganggur, bakal semuanya yang masih pada belum gawe, pada semangat. Kalau udah wayahnya mentegi ketemu jodohnya. Wah, bukannya jodoh pasangan juga nih namanya. Kalau gawe kita cocok namanya jodoh itu panan begitu. Iya begitu, pokoknya jangan jangan pantang menyerah, pokoknya tetap semangat nih, semangat dari Pociul. Siapa tahu ntar kita kita ketemu di jalan, sapa aja ya sama Pociul, Po gitu, iya ngapain lagi Pociul mah anuin biar jadi saudara gitu. Ya udah, itu aja mungkin dari Pociul. Kagak boleh berhenti berjuang sebelum lu dapetin badai yang apa yang lu mau, jangan berhenti. Lu boleh yang namanya ngeluh ya, namanya ngeluh wajar ya, namanya manusia kadang capek, nggak apa-apa ngeluh aja ya. Lo kok begini amat ya, uman jangan berhenti menyerah. Ngeluh itu bukan berarti lu udah berhenti nyampe di situ. Ngeluh itu cuman sekedar apa ya, kayak udahlah gitu, begitu aja, kayak ya udah lagi capek aja. Tapi jangan sampai kayak lu ngeluh terus-terusan, jangan. Udah sampai situ aja. Pokoknya terima kasih banyak, sekali lagi terima kasih banyak udah support dan dukungannya. Pantengin terus ya di video-videonya Pociul di channel YouTube Pociul TV. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Salam kenal buat saudara Pociul yang seluruh luar angkasa. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas. Dadah.